Terima kasih. Perkenalkan, nama saya Yohanes. Pertama kali saya mau menyanyi karaoke, Pak. Terima kasih, Pak Agus. Selamat malam.